Regani rang manya wngwi joli joli samung tangnai rok kami haphang tala wari laikha. Tala warima bai chopjakha haphang bisingo tongnai sebok rok jora kolok romwi. Patimung Teliamura RD block bai khopjak Duski ADC village habanogo. Koktwma saimankha thangnai March talo Duski amchaio regani samung khlai rijakmani, phiyaba tabukbo aswk tal wngwi thangkha borokni rang manthai rok manyakho. Haini bai yokya wngwi jolijagwi tongosongo tongnai lukurok tala wari laikha kami habaro. Saimankha khorok nwi ra bachi hai rega khlainai rok rang manyakho. Yagulo koktwma manwi thangwi soikha Teliamura RD block ni additional BDO Horipad Sarkar khobwi Teliamura thani naimwthang TSR juan rok. Block ni tangphang regani rang bwskangni sal chibani bisingono manai hinwi saphano phiyaba jolijak lukurok tala khulokya. Borokni sanmung kha swngcharni bisingtwi kok ma rinai. Rega rang maya wngwi chwng oro jotono pal kha kuthum laio. কতদিনের টাকা পান না? 10 din ni. কতদিন ধরে টাকা আটকায় রয়েছে এভাবে? Choitor mas ni rang maya, 10 din kam khaimani, o mahol sigi tolawa kam khaimani. এই বিষয়ে পঞ্চায়েত, mas maya ko. পঞ্চায়েতের কইছেন, পরে পঞ্চায়েত থেকে কি কইছে তারা? O ponchayat no chwng gai rang maya wngwi tala ribo. এলাকার যে, Rang si maya wngwi. এলাকার যে এডিসির যে ইয়ে আছে, এলাকার যে মানে ইয়ে আছে। Ponchayat rok no bo swng naikha. Rang da rina tini, hinwi swngmani manano, o masono manai hangrai khlai rina po, goria khlai rina po, buko 1 lakh puisa khlai rina po, buko rang, na borok da chakha. MDC ni. Sab chakha. MDC rang ni. Sab cha, আচ্ছা, sab cha rang. MDC ni এদিকে? Sab cha hino rang. MDC ni, MDC. O online tabuk khai borok online, online po, online phungsari, phungsari bui photo bujak mano ai da, o online bang hamjakya. Abo bo mwthakna nangnai. Abo bungya, abo jotono kusiya, abo maya chwng. Chwng online khaimaya, abo bukti online. Agini hai, agini hai khe rega ma khlai rinai. Khaimaya abo bukti tomo. Rega rang khe se maya 10 din ni. Phagun maso rega khaimani 10 din ni payment maya. Abono 5-6 mas kakha, tangwi rang maya wngna na. Chwng aboni twiwi chana nangma bai chwng tala rio mo ponchayat, Duski ponchayat. এর আগে জানাইছিনি। তার আগে যেতে mo khai 5-6 mas kakha tok se rega payment maya. Abono chwng maya ni bagwi chwng Duski ponchayat no tala rio. March 18 তারিখ কাম খাই। Kam mani abo. 10 দিন। এখন পর্যন্ত ব্লকের কেউ আসেনি, কোনো আধিকারিক আসেনি? কেবল। হ্যাঁ? কেবল। Mani, Choitor maso khaimani, tabo rang maya kho. Mado bo thangnai khaimani. Yong khabo warja bo thampui wala tai ruwa. Tai bwsa khibi bo thango che, buri che khimaya song phojonto thangnai khaimani. Aboni rang ta phojonto maya kho chwng, aboni rang manan bagwi ponchayat tala rio. Chwng abo tamo maya da thanane na bor da chai khi rang. Abono chwng tabo jasti naio. Ani kok hai obono. Tai kuno ang chwng naya chini regani rang manani nango. তারা টাকার ব্যাপারে কি কয়? এটা জিজ্ঞাসা না, আমরা জিজ্ঞাসা না, হ্যাঁ রে। না, এতদিন যে টাকা পান না আপনারা? পাই না, চৈত্র মাসের সময় কাজ করছিল। কি কইছিল তারা? পঞ্চায়েত আইছিলেন এই টাকার লেগে? আইসে। কি কইছে তারা? কই পাইবো, 2 মাসে পরে পাইবো, 1 মাসে পরে পাইবো, কই অখনই পাই না। এটা কেমনে ব্যবস্থা হইব? হেরানি খাইছে না কেটা খাইছে এটা রেগা টাকা? আমরা তো পাওন লাগবো, আমরা কাজ করে খাই ডেলি ডেলি, পরিশ্রম, এদিকে যাই জঙ্গলে একদম দূরে রেগা। হ্যাঁ? ও, কত টাকা, কত টাকা? ওই মা হলং সিকি নিছে, এখানে কাম করে। কত টাকা? ইয়াও, আচ্ছা, 10 দিনে 1900 টাকা। 212 টাকা। দিনত 212 টাকাও পাই না। গত বছর 21-22-এর ইয়ে, রেগার কাজ লাস্ট যেটা ইয়ে হয়েছে, মার্চ মাসে করা হয়েছিল কাজটা। সবচেয়ে লাস্টে এটা কাজ করে 10 দিন শেষ, কিন্তু পেমেন্ট পাইতেছে না এখন। কি কারণে? কি কারণে? এটা তো আমরা ব্লকের ব্যাপার, এটা আমরা জানি। জিআরএস এরা তো ব্লক, ইয়ে, পঞ্চায়েতের যেটা কাজ আছে, এটা তো সব ক্লিয়ার করে ব্লকে পাঠানো। কতজন লেবার? এখানে হয়তো দুইটা ওয়ার্ড, 1 নং ওয়ার্ড আর 2 নং ওয়ার্ড। কোন গ্রাম পঞ্চায়েতে? দুস্কি গ্রাম পঞ্চায়েত। কতজন? প্রায় 250, 250। আপনারা এই বিষয়টা ব্লকে জানাইছিলেন নি পঞ্চায়েতের তরফে? ব্লকে জানানো হয়েছে। কি কইছে তারা? ব্লকে কইছে এরা চেষ্টা করতেছে, এটা শুধু এখানে না, সারা ত্রিপুরায় এই সমস্যা এরকম চলছে। সমস্যাটা কি, কি কারণে হয়েছে? কি কারণে? এটা তো তারা সেন্ট্রালে দোষ দিতেছে, সেন্ট্রাল থেকে টাকা হয় না, কি ফান্ড নাই, এটা হইতেছে। আপনার নাম? আমার হিরালাল দেববর্মা, আমি ডিএসপি পঞ্চায়েত ভাইস চেয়ারম্যান।